Matin, inviter l'esprit de vie pour que soit capable de régner dans chaque domaine de la vie. Hein? Régner dans la pensée, l'esprit de vie soufflé. Paul parle dit dans Romains 12, verset 2, il dit, pour ne pas conformer avec le monde, mais pour laisser renouveler par l'intelligence, pour discerner le bien et le mal, ce qui est bon, agréable, parfait. Parce que vous avez reçu l'esprit de vie qui te régner dans tout domaine de la vie, dans la pensée, dans le foyer, dans le ministère, dans le travail, dans l'école, l'esprit de vie, il souffle la vie là-dedans, qui te le traité,